Teon, Esperanton, Ivan Acher kaj Vanda Šipová mi konas dank al Verda Stacio. Ili venis el Prago, el Nacia Teatro. Vanda estas bonega kantistino, kaj Ivan estas fama ĉeĥa komponisto. Dum internacia Esperanta lernejo en Kastelo Bartoŝovice, kiun organizas Verda Stacio, ili prezentis koncerton ankaŭ en Esperanto de Sternenhoch, opero en Esperanto. Nia klubo Vanajvan. Rudolf Zanaška estas grava ĉeĥa esperantisto, kiu kreis nian klubon. Ĝi troviĝas en Kopŝivnice, proksime de nia kastelo. Ĉi tie ni kunvenas kaj trovas novajn ideojn, kiel subteni Esperanton. Naturo kaj kastelo estas bona ideo por fari Esperantan lernejon. Kaj el nia lando al Lahti, al Finlando. Dum la Universala Kongreso ni kreis kune kun niaj amikoj novan esperantan organizon Teo. Al Universala Esperanta Asocio kaj loka organiza komitato de Universala Kongreso 2016 en Nitro ni havis grandan honoron informi vin pri multaj eventoj dum la kongreso. Dankon, kaj mi nur devas aldoni por estonteco, ke Verda Stacio vivas. Mi ne mortis. Ni daŭre preparados por vi diversajn elsendojn kaj organizos eventojn, ĉar Esperantujo meritas tion.